Tere tulemast Seto Tšäimajja. Tšäimajja tähendab seto keeles teemaja. Me ootame aastaringselt teelolijaid nii gruppidena kui üksinda, perega või koos sõpradega Setomaad avastama. Suvisel ajal laieneme terassialale, kus on 72 istekohta ja sealt avaneb kaunis vaade Värska talumuuseumi hoonetele. Meil on võimalik mahutada söögisaali 52 külalist. Talvisel ja külmal ajal annab sooja suur ahi, kus vanasti valmistati suurem osa seto traditsioonilisi sööke. Tšäimajja eripäraks ongi see, et soovime tutvustada külalistele Setomaale omaseid maitseid, kasutades selleks kodulähedast ja eestimaist toorainet. Gruppidele pakumegi võimalust proovida traditsioonilist seto toitu või valida sobiv pakkumine meie kompleksmenüüst. Meie juures saate korraldada peolauad ja seminarid. Samuti saab soovikorral road kaasa tellida. Menüü valiku saate teha mugavalt meie kodulehel oleva tellimusvormi abil. Lahenduse leiame kindlasti ka väga suurte seltskondadega. Oleme edukalt toime tulnud nii 100 kui enama külalise kostitamisega. Tšäimajja puhul on oluline märksõna peresõbralikkus. Peresõbraliku söögikoha tiitli oleme pälvinud juba 2 aastal, 2022 ja 2023. Lastega tulijad saavad väikesed külalised jätta mürama õues olevale mängualale või kohviku mängunurka. Suuremale seltskonnale palume menüü ette tellida, kuid väiksema grupiga tulles saate ooteaega veeta nii kõrval asuvas käsitööpoes kui ka Värska talumuuseumis. Tulge sööma, meil on maitsev toit ja lahke pererahvas!